Wiele czasu minęło, nim zdałem sobie sprawę, że nie urodziłem się tak jak ojciec w Czortkowie, ani w rodzinnym Tarnopolu, ani w majątku w Liczkowcach. Że jestem organicznie, biologicznie związany z ziemią śląską. A także kulturowo, bo więcej czasu spędzałem z matką niż z ojcem, a najwięcej z babcią Franciszką, kobietą mego życia. Bodaj jedyną osobą w bezpośredniej bliskości, której język był głęboko nasycony śląską mową. Dla naszych widzów mamy konkurs. Należy napisać recenzję książki, która była bohaterką programu Śląskie Czyta. Recenzja powinna zawierać nie więcej niż 1000 znaków i być w pełni autorska. A książek poddanych do Państwa recenzji jest dużo. Pasja według świętej Hanki Anny Janko, Lajerman Aleksandra Nawareckiego, Korzeniec Zbigniewa Białasa, Ziemianot Radosława Kobierskiego, Poza światłem Wojciecha Kuczoka, Gody Krzysztofa Siwczyka oraz Morfina Szczepana Twardocha. Ksiądz Bochenek w którymś ze swoich sławnych kazań powiedział, że człowiek zmysłami nie jest w stanie ogarnąć Boga, a jeśli człowiek jest odbiciem Boga, to i on sam pozostaje nierozpoznawalny. A jednak ludzie sądzą, że na podstawie zmysłów, na podstawie tego, co widzą, co czują, co usłyszeli, we mgle nie rozpoznajemy siebie nawzajem i zaczynamy rozmawiać ze sobą bez uprzedzeń. Syn Człowieczy przyszedł, aby ślepi odzyskali wzrok. Nam wszystkim potrzebna jest sadzawka Siloe, abyśmy przyjrzeli na oczy. Recenzje należy przesyłać na adres mailowy śląskieczyta@tvp.pl do 30 listopada. Spośród zgłoszonych prac jury wybierze 3 zwycięskie, których autorzy otrzymają bony upominkowe do zrealizowania w ogólnopolskiej sieci księgarni o wartości 300, 200 i 100 zł. Regulamin konkursu na stronie TVP Katowice.